Nyob zoo nej puas hnov? Cov puag nram qab ko na, nej mloog peb me ntsis thiab peb thiaj pom qab pib peb cov txheej txheem na. Nyob zoo yav tav su. Zoo siab tos txais cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov muam yawm yij, muam phauj yawg laus, dab laug niam dab laug, cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, tuaj deb tuaj ze tuaj. Thov ua nej sawv daws tsaug uas nej qee lub sij hawm muaj nuj nqis tseem ceeb tuaj txhawb siab rau tus ntxhais tus vauv hnub no. Ces kuv thov ua nej sawv daws tsaug. Nej tuaj lawm, nej ho nrhiav chaw zaum thiab nrog peb nyob thiab, kom thaum pib kom txog thaum xaus. Es ua tsaug na. Dhau ntawd, thov ua tsaug rau kuv cov tij laug, kuv cov niam tij, cov tub cov nyab, cov muam yawm yij, muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus uas nej tshwm nyiaj tshwm txiaj tuaj pab peb tsev kwv tij npaj ib lub koom txoos uas zoo zoo li no tos txais tus ntxhais thiab tus vauv tuaj rau lub teb chaws Amelikas no tuaj saib peb cov ua neej ua tsav los yog ua niam ua txiv. Peb zoo siab thiab ua tsaug rau nej txoj kev pab txoj kev txhawb. Dhau ntawd thov ua tsaug rau cov tuaj pab ua qav ua num hnub Friday uas txog hnub no uas nej tsis tso tseg nej tseem tuaj pab peb, tsis hais tus donation nyiaj, zaub mov noj, khoom txom ncauj, tuaj deb tuaj ze tuaj, tuaj txhawb xwb los yog txej yog ntsig. Kuv yog kwv ntawm cov tij laug, kuv yuav nco ntsoov, kuv khaws cia rau nruab siab, tuaj rau nruab plawv hais tias hnub no nej sawv daws tuaj txhawb siab thiab tuaj pab peb tsev kwv tij zaum no, es kuv thov ua nej sawv daws tsaug. Dhau ntawd, zoo siab thiab tos txais tus ntxhais thiab tus vauv uas tuaj teb chaws Los Tsuas tuaj rau peb teb chaws Amelikas, uas xyoo no yog ib xyoo zoo kawg nkaus uas nkawd tuaj txog rau peb cov ua niam ua txiv ua neej ua tsav. Peb zoo siab kawg nkaus, txawm peb cov kwv tij txiv tub npaj tau li cas los neb txhob xav li cas, yog txoj kev hlub txoj kev hmov tshua ntawm peb yog txiv yog tub. Es kuv tsuas hais peb lo lus no xwb, es dhau ntawd thov ua nej sawv daws tsaug. Ces rov qab tso rau koj MC na, ua tsaug ntau. Ua tsaug li MC Council Hawj Pov. Tus ntxiv no yog tus sawv cev ntawm cov neej tsa tsev xeem Lis, yuav los hais ob peb lo lus rau neb ua ntxhais ua vauv. Thov caw Txooj Hawj Lis. Nyob zoo sawv daws na, ntawm no kuv yog Txooj Hawj Lis. Kuv yog Txooj Hawj Lis, kuv yog niam ntxawm thiab txiv ntxawm rau ntawm Vauv Ntxoov Leej thiab Paj Nyiag nkawd. Ua ntej ntawm no no ces kuv yuav thov hais rau tus vauv Koov Fwm thiab Mos, ces kuv xav kom Koov Fwm thiab Mos nkawd neb los tim no, kuv muaj lawv tsi los kuv mam ho pib na. Ntawm no yog vauv xeeb ntxwv Koov Fwm Vaj thiab Mos, nkawd yog vauv Ntxoov Leej thiab Paj Nyiag nkawd tus ntxhais thiab tus vauv. Es qhov hnub no kuv zoo siab tshaj plaws, kuv txawm yog niam yog txiv kuv tuaj tau ntau xyoo los kuv kuj tos tsis tau tus ntxhais thiab tus vauv. Hnub no tos nkawd tau tuaj los yog vim tus vauv Koov Fwm thiab Mos nkawd yog ob tug ntxhais tus vauv ntawm vauv Ntxoov Leej thiab Paj Nyiag nkawd, ces nkawd thiaj li tos tau tus ntxhais thiab tus vauv tuaj txog rau teb chaws no thaum lub 7 hli ntuj vas thib 4 xyoo no na. Es kuv thov ua tsaug rau vauv Koov Fwm thiab Mos, zoo siab tshaj plaws hais tias neb txawm ib leeg nyob sab ntuj neb sib sau tau, neb yeej sib ntseeg neb los neb tseem xav hais tias tshuav niam tshuav txiv, neb tseem ua lub siab ntuj ntev ua ntaub ua ntawv tos kom tau neb niam thiab neb txiv tuaj nrog peb nyob teb chaws no. Qhov no yog ib qho loj thiab tseem ceeb kawg nkaus rau peb cov niam thiab ua txiv. Kuv thov ua neb ob tug me nyuam tsaug nawb mog. Txawm li cas los peb laus lawm ces peb yuav tsis muaj yam yuav pauj tau, tiam sis lub txiaj lub ntsig thiab txoj kev nco neb txoj kev zoo, peb yuav nco ntsoov rau lub siab tsis ploj na. Es kuv hais li no rau neb ob tug me nyuam es zoo siab ntau. Ces ntxiv no mus kuv kom vauv Ntxoov Leej thiab Paj Nyiag neb los tim no. Ntawm no yog vauv Ntxoov Leej thiab Paj Nyiag, yog hlob Nyiaj Pov thiab niam hlob Nyiaj Pov nkawd tus ntxhais hlob thiab tus vauv hlob, uas xyoo 2007 hlob Nyiaj Pov tau tuaj xyuas peb nyob rau teb chaws Amelikas no. Ces yawg thiaj tuaj xyuas peb tau rau lub hlis yawg thiaj rov qab lawm. Ces yog li no hnub no vauv Ntxoov Leej thiab Paj Nyiag zoo siab tshaj plaws hais tias yog muaj vauv Koov Fwm thiab Mos nkawd, muaj nkawd, nkawd thiaj tos tau neb tuaj caum tau peb cov ua niam ntxawm thiab txiv ntxawm. Es peb sawv daws zoo siab kawg nkaus tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau. Yog muab tham txog peb txoj kev tu siab peb lub neej txom nyem, peb txog twg peb txom nyem txog qhov ntawd, vim peb ntshaw tuaj lub teb chaws no, ntshaw tuaj noj qab hnav zoo, tuaj kom txawj kom ntse, es peb txom nyem tas los thiaj txom nyem thiab. Txog thaum kawg los peb thiaj li tso nej cov me nyuam sawv daws tso tseg tom qab, es peb thiaj ho dhau tuaj lawm. Tiam sis hnub no nej muaj txoj hmoo ob tug me nyuam tos tau neb tuaj nrog peb nyob lawm ces qhov no yog qhov zoo tshaj plaws. Es peb sawv daws cov ua niam ua txiv nej tuaj caum tau peb sawv daws los peb tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua kom tsim nyog thiab zoo siab li neb txoj kev cia siab uas neb tuaj. Peb ua nej niam nej txiv peb txawm npaj tau li cas ua tau li cas los kom neb ob tug me nyuam txaus siab li ntawd es zoo siab hnub no neb tuaj nrog peb nyob lub teb chaws no lawm. Ces qhov no yog qhov zoo lawm. Ces kuv tham li no rau neb, es txoj kev tuaj ua lub neej tshiab nyob teb chaws no yeej tsis yooj yim, tiam sis txawm li cas los peb twb nyob tau ces neb nrog peb sawv daws nyob tau, es zoo siab rau neb ob tug me nyuam na. Ces kuv ua neb niam neb txiv ces kuv sawv cev tag nrho rau phauj Ntxuam thiab yij Ntxoov nkawd, mus rau txiv Txwj Laug, ntxawm Txwj Laug, txiv Paj Ntxheb, ntxawm Paj Ntxheb thiab txiv Xov Tsheej thiab ntxawm Xov Tsheej. Peb sawv daws yog cov los mus sib koom ua ib pluag mov txais tos neb ob tug me nyuam. Kuv yog sawv cev tag nrho rau sawv daws, es kuv hais li no rau neb ob tug me nyuam, es zoo siab ntau, ua neb tsaug thiab ua koom thiab mog na, es kuv lus tsuas muaj no xwb. Coj nej mus zaum tos mas, coj nej mus zaum tos mas, nej mus zaum tos kuv mam rov qab hu los thiab. Nej cov txwj laug nej ua siab ntev thiab, peb tsis muaj tsawg tus speaker lawm. Yog ua neej ua tsav ua dab laug ua niam ntxawm txiv ntxawm, yog lub caij no muab tso rau neb ua ntxhais ua caw neb tawm los tim saum thiab na hais ob peb lo lus rau peb sawv daws. Thov caw ua ntxhais Leej thiab ua ntxhais Paj Nyiag neb los tim no. Nyob zoo, nyob zoo xyoo tshiab yog xyoo no yog ib xyoo zoo, kuv ua ntxhais vauv yog kuv tau tuaj teb chaws Nplog tuaj, kuv tau tuaj thaum lub 7 hli vas thib 3 na, tau tuaj poob rau teb chaws Amelikas. Zoo siab rau hnub no yog ib hnub zoo, tsoom niam tsoom txiv, tsoom phauj yawg laus sawv daws kuj zoo siab zoo ntsws. Kuv muaj ib txoj kev cia siab rau ob tug me nyuam, lawv kuj zoo siab txais tos ob tug me nyuam tuaj txog rau teb chaws Amelikas no ces wb ob tug me nyuam kuj zoo siab ib yam nkaus thiab. Qhov tseeb qhov kev ib kuv yuav tham li no rau cov niam cov txiv yog tshwj xeeb tshaj plaws yuav zam txim ntawm cov niam cov txiv, yuav hais txog ntawm txiv Txooj Hawj, yog ua txiv ntawm kuv txiv, tus txiv ntxawm yog lawv yog tus kwv, los rau txiv Paj Zeb, tag nrho cov txiv ntxawm tib si mus phauj yawg laus tib si na. Ces yuav hais kom txhua txhua cov npe kuv yuav hais tsis txhua tiam sis kuv ua me nyuam yog ntxhais yog vauv kuv zoo siab rau nej cov niam cov txiv, nej kuj zoo siab zoo ntsws, nej kuj muab ib txoj kev cia siab, nej kuj tswv nyiaj tswv txiaj yuav tau ib tug me tsiaj plaub ntxhib coj los nqee ob tug me nyuam me ntsuj me hlauv kom tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no kom wb muaj lub siab cia siab hais tias thaum kawg tuaj txog ces kom tsis txhob rov qab no wb ob tug me nyuam wb zoo siab na. Yuav ua txiv Txooj Hawj yog ua txiv na, rau txiv Paj Zeb nkawd tsaug, rau txiv Paj Ntxheb, rau txiv Txwj Laug los, rau phauj Ntxuam, rau yawg laus Ntxoov Tsua tib si, kuv ua me nyuam zoo siab tag nrho rau cov phauj yawg laus, rau cov dab laug niam dab laug tib si na, cov niam ntxawm tib si txhua leej txhua tus. Kuv yog nej ntxhais nej vauv, kuv hnub no kuv zoo siab tshaj plaws tsis muaj tsis pom tau na, ib txoj kev zoo siab. Es ua nej sawv daws cov niam cov txiv sawv daws tsaug, es kuv muaj lus ntsib nej li no xwb, nyob zoo nej sawv daws. Ces hnub no yog ib hnub uas kuv zoo siab tshaj plaws. Qhia rau tsoom niam tsoom txiv tag nrho cov nyob hauv no thiab cov nyob tim ub tim no, kuv tej viv tej ncaus, kuv tej nyab tej nus, sawv daws hnub no kom sawv daws pab qhib xov tooj saib nrog tias kuv tuaj txog kuv niam kuv txiv lawm tiag tiag hnub no na. Kuv txiv tau tag sim neej tso peb tseg lawm tiam sis hnub no kuv kuj muaj ntxhais muaj vauv muaj niam muaj txiv nyob tim no lawv tos tau kuv tuaj poob rau teb chaws Amelikas no. Ho tuaj txog kuv niam kuv txiv lawm, niam thiab txiv los muaj ob peb tug, cov coob cov txiv ntxawm, cov muam phauj yawg laus dab laug nyab nus, muaj txhij muaj txhua lawv zoo siab hlo, qhib siab dawb paug na, lawv los ua tau ib lub rooj plig zoo kawg rau wb. Thiab nej sawv daws nrog saib, txawm tias kuv cov me viv ncaus thiab cov me nyab nus nej saib, txawm tias tsis zoo rau luag tej los yeej zoo rau kuv kawg nkaus lawm. Kuv xav tau tias luag tej saib pom luag txawm tias luag txawm tsis nrog kuv zoo siab es luag txawm tus yog hais li cas los kav liam, tab sis mas kuv xav tias kuv cov me viv ncaus thiab kuv cov nyab nus, kuv cov niam nyob tim ub ces tej zaum pom los yog nrog kuv zoo siab tag siab nrho. Hnub no kuv yog ib hnub uas kuv zoo siab tshaj plaws ntawd tias kuv niam thiab kuv txiv yug kuv los loj luaj li no ces hnub no yog hnub uas qhib zoo siab tshaj plaws rau hnub no na tag nrho. Kuv cov txiv ntxawm uas thaum ub peb nyob ua ib zej ib zog na, kuv niam thiab uas kuv cov me dab laug rau kuv cov viv ncaus, peb nyob ua ib zog ib txhiab ib txhis peb sib coj sib law puag thaum ub. Hnub no kuv tuaj raws tau lawv lawm, lawv yeej tuaj txhij tuaj txhua rau hauv no. Kuv yeej pom ntsej pom muag txhua nrho, tus twg los yeej hlub hlub kuv txhua txhua kuv, los plhws zog kuv, nrog kuv thaij duab los plhws zog kuv ces kuv txoj kev zoo siab yeej zoo siab hlo rau zaum no hais tias kuv tuaj caum tau lawv, lawv yeej hlub kuv kawg siab kawg ntsws hlo lawm. Lawv ua tau ib lub rooj li no rau wb txais tos wb Ces kuv zoo siab kawg nkaus, qhov no yog kuv hais rau kuv cov niam cov txiv cov viv cov ncaus nyob nus tim ub tim no, ho qhov no kuv yuav los hais rau kuv cov niam cov txiv tim no thiab kuv tej me nyab me nus uas me viv me ncaus nyob tim no txhua leej txhua tus, muam phauj yawg laus tib si. Tus twg los tus yeej hlub tshua wb kawg. Tuaj txog ntua tus twg los tus yeej los plhws zog yus. Kuv yeej zoo siab ntau, ua tsaug ntau ntau rau nej cov ua niam ua txiv. Zaum no nej yeej hlub kuv tiag tiag lawm, es kuv yuav rub kuv txoj sia kom loj kom ntev, es kuv yuav thov lub ntuj lub teb pab foom koob hmoov rau kuv cov ua niam ua txiv ua nyab ua nus ua viv ua ncaus sawv daws. Peb sib roj sib law, peb yuav sib raws sib hlub kom txog qhov kawg. Hnub no kuv nyuam qhuav tuaj caum tau nej xwb. Es thov kom sawv daws nyob ua lub cav lwj sib ib sib roos mus es ib leeg roos ib leeg, es kom nyob ib txhiab ib txhis, kom kuv ho tau noj nej ntev, ho tau caum nej ntev. Es txawm tias kuv pab tsis tau nej los nej twb pab tau kuv lawm. Tuaj txog los laus lawm tsis muaj ib qho dab tsi zoo na, tab sis mas kuv yuav khaws nkaus rau kuv lub siab lub ntsws no hais tias txhua yam, yog kuv muaj niam muaj txiv muaj nyab muaj nus lawv yeej tseem hlub hlub tshua kuv kawg. Yuav thov rau nej cov niam ua txiv kom nej zam lub txim pub rau kuv hais tias wb tuaj tau ob niag ntsuag no, rooj teb no, muaj kwv muaj tij coob los wb kuj ho tsis tau tuaj tham thiab kuj tsis tau tuaj sib hais thiab ces wb kuj tsis tau hais ib tug kwv ib tug tij yuav tuaj nrog wb nyob ntawm no los thov zam txim pub rau wb thiab ntawm wb cov kwv tij Hmoob Muas. Ho tus ho tias nyob deb nyob ze nws ho hnov nws ho xav tias cas wb ho tsis hais es thiaj li uas tsis muaj leej twg tuaj nrog wb mloog, tuaj nrog wb zoo pab wb zoo siab, tab sis mas wb los wb nyuam qhuav tuaj thiab ces wb kuj tsis tau xav dab tsi thiab ces tsis nco qab xav li cas thiab ces uas cov niam cov txiv cov nyab cov nus no lawv ua kuj ua tau ib rooj mov ib rooj plig zoo nkauj kawg rau wb thiab, tab sis mas wb xav tsis tau lawm ces tsam no ho xav tsis txog nrhiav tsis tau kwv tij ib tug los pab nrog wb ua kev zoo siab thiab los pab nrog wb zoo siab los pab nrog wb mloog, tab sis ho thov kom cov niam txiv kwv tij Hmoob Muas los ho zam txim pub rau wb, ho kuv cov neej tsa Hmoob Lis ua niam ua txiv ua nyab ua nus los ho zam txim pub rau wb hais tias uas no wb zoo siab kawg nkaus lawm, wb yeej zoo siab kawg tab sis wb nrhiav tsis tau ib tug los pab nrog wb hais ib lo lus zoo wb ces zoo siab dhau lawm ces tsis pom qab yuav hais lo twg hais lo twg. Yog los sawv daws ho khaws cia, ho tsis yog los ho xav tias tej zaum tej me nyuam tuaj txog ho zoo siab dhau lawm ho hais tsis txhij tsis txhua, ho hais tau lo tsis tshua zoo los ho muab pov tseg. Thov ua tsaug ntau ntau rau kuv cov niam cov txiv cov nyab cov nus thiab cov muam phauj yawg laus rau cov txheeb cov ze uas tuaj pab lub dag lub zog los kuv yeej ntsia pom tias lawv pab tiag tiag, lawv yeej qhib siab hlo los pab tag nrho lub dag lub zog yeej ua kom kuv zoo siab hlo hais tias txhua leej txhua tus yeej hlub kuv tiag tiag thiab pab tiag tiag, ho tus nqa ub nqa no tuaj pab los yeej muaj, tus nqa lub zog lub dag tuaj pab los yeej muaj, ces kuv zoo siab ntau ua tsaug ntau ntau rau sawv daws tib si na, hais no rau nej sawv daws paub os, es ua tsaug ntau ntau os. Koj txhob xav li cas thiab txhob ntaus nqi li cas, peb yog tej cov txheeb cov ze xwb los nej zaum kuv yeej yuav siv nej. Hais rau sawv daws tias ib pliag saum no txog lub caij txhawb no ces kuv yuav vam tag nrho sawv daws, leej hlob tus yau tib si nyob lub tuam tsev no, ib leeg los txhawb ib txoj sawv nyiaj sawv kub rau tus ntxhais tus vauv nkawd, kom nkawd tuaj nrog peb nyob los kom tuaj nyob nqaij tooj txha hlau, kom tuaj nyob ruaj khov li zeb khov li tsua. Vam tag nrho nej sawv daws na. Rooj teb no tuaj nrog peb cov ua neej ua tsav nyob kom lub neej mus ruaj nreg, kom cuaj li zeb khov li tsua, kom nce toj kom zog loj nqi hav kom zog nchav, kom nyob ua ntoo txuj zwm ua ntoo laus, cua tuaj los tsis rov tsis qaij, cua rov los tsis vau na. Es li tag kis no kuv hais koj peb yuav yuav nej cov lus zoo txhawb rau ces yuav vam sawv daws ib leeg khib txoj rau xwb, peb tsis muaj qhov uas cheb thiab tej ntawd. Tag kis no kuv hais koj lawm, zam lub feej pub peb xav tau nej cov yeej koob yeej huam zoo txhawb rau nkawd xwb. Muab cob rau koj yuav vam koob yeej koob yeej huam koj txhawb tas ces koj khi coj sawv daws khi kuv mam muab dua ob kab rau ntawd. Kuv thov nej ob lub qhov ntawd ib qho npias me me seb yom. Koj ib nyuag sij hawm kuv tham rau ib tsoom neej tsoom sav saum lub rooj no no ces kuv muaj dab tsi kuv mam tham rau koj niam txiv na. Ua no na, tsoom kev txwj kev laus Hmoob niam Hmoob txiv los tias Hmoob txwj Hmoob laus tus daj txoob hauv paug, tsis hais cov zaum saum lub rooj no los yog cov zaum sab tid zaum sab pem sab nrad na. Cuag li peb luag hais tias kuj yog neeg txwj neeg laus ib yam tab sis hauv tsev luag hais tias sam hwm los yog tsev plig hauv no, hu plig hauv no, lawv ho muab peb tsoom txwj tsoom laus los yog peb ho zaum rau pem toj los nej ua lub siab loj nej ho zam txoj kev dav pub rau peb cov ho zaum pem no na. Noj qab nram lub ntsis luag hais tias nej ho zaum pem no los peb yuav txhawb nej ib yam li nej txhawb peb thiab. Thov nej tus ho tsis tau nrog peb zaum los zam txoj kev dav pub rau kuv yog tus hu plig los yog tus txiv hu plig na mas. Ho tsis tas li ntawd los hais rau tsoom neej tsoom tsav tsoom kwv tsoom tij, tsoom kev txwj kev laus kev nom kev tswv kev vaj kev hwj nyob saum lub rooj plig los rooj sam hwm saum no. Tiag tiag ces nej yog txwj yog laus ib yam, muab rau tus twg cheb los yeej tau ib yam, tab sis cuag li luag hais tias cov tub cov ki lawv cov niam cov txiv lawv ho pom zoo hais tias yuav muab cob rau kuv no los kuv ho yuav txais ntawm lawv coj los mus rau ntawm kuv tes lawm los nej tsoom niam tsoom txiv cov kwv cov tij kev txwj kev laus los nej zam txoj kev dav pub rau kuv na mas. Ua no, yawm txiv lub cawv kuv ce rau koj mas hais li no na. Kuv tsuas yog Yaj Saub Tswv Yim tus tub txib tub khaiv, me ntsuj cuaj txoj kab kuv muab hu tag, yim txoj kev kuv muab hu los. Me ntsuj duab kuv hu puab duab, me ntsuj plig kuv hu puab cev, me ntsuj duab kuv hu kom nyob txwj, me ntsuj mag ntsuj hlauv kuv hu kom nyob laus. Hnub no kuv yog Yaj Saub Tswv Yim tus tub hu ntsuj hu hlauv ces kuv hu kom nyob nqaij toog txhav laus nqaij zeb txhav tsua, tom ntej kom tsis seem nqaij, tom qab tsis seem txhav. Tab sis kuv tsuas yog Yaj Saub Tswv Yim tus tub txib tub khaiv xwb, luag hais tias saum yaj ceeb ces loj yog koj loj. Koj luag hais tias yog nom yog tswv yog vaj yog hwv, koj yog peb Hmoob txwj Hmoob laus tus daj txoob hauv paug. Luag hais tias koj thiaj yog tus coj, koj thiaj hais tau luag hais tias koj laj mej pej xeem tuaj mus zaum kuv tog, luag hais tias koj thiaj yog tus doj ntsev hais lus khev, koj thiaj hais tau koj laj mej pej xeem tuaj mus puv lawm tsheej tse. Yog li ntawd kuv yog tus hu plig los hnub no luag hais tias koj yog nom yog tswv yog vaj yog hwv, koj yog Hmoob txwj Hmoob laus, koj nce toj los laj mej pej xeem thiaj raws koj mus tsheej npoj. Nqe hav laj mej pej xeem thiaj raws koj mus tsheej pab, lawv raws li nkaus lawv txoj hlua nyiaj cob kuv npab los kuv xav hais tias koj yog Hmoob txwj Hmoob laus Hmoob nom Hmoob tswv, koj thiaj mob kev mob kev ntsaj hais mus tuav qab. Luag hais tias tsev xeem Lis lawv ho muaj lawv me hlua kub cob li nkaus rau kuv tes los koj yog nom yog tswv yog vaj yog hwv, koj thiaj hais tau mob tau ntsaj, koj thiaj txhawb tau nkawd plig kom los mus puv vaj puv tsev ntawd hnub no. Koj yog niam yog txiv, koj yog Hmoob txwj Hmoob laus Hmoob nom Hmoob tswv Hmoob vaj Hmoob hwv, koj tuaj txog hauv no kuv Yaj Saub Tswv Yim kuv yuav muab tso dua koj pab txhawb rau no na, niam txiv na.